Nan ari ko bajamu. Samo bule, wah. Nan ari tagak bulan puaso, bae jamu. Jamu lah. Ah, cari padok. Cari dulu rumah lu, bos lu. Assalamualaikum. Bos, Dul. Assalamualaikum. Alah, nak kunci rumah. Oh, cengkok bakunci. Ah, urang rumah. Diam bae, mah. Cek kamar dulu. Ha, tu nyo kan iyo tu lalu sae padu eh. Jago lu. Buat pintu. Bos. Bos. Oi. Eh, duit ko. Apa? Mana? Jago mota ke lah awak tu? Hah? Mota ke lah awak tu? Aluk ke lah aluk. Puaso ah. Mota ke lah malawak-lawak gak, gai. Kurang ini kah? Kurang awak duo ini, apa ayat ini? Jago lah. Duduk, duduk, duduk tu. Malawak, malawak. Eh, dia lah malawak. Dia nak lawak lah, dia lawan. Ya, ke di hutan. Mota. Tak ada nak lawak deh ni, bro. Nanti teka-teki so, tes kecerdasan. Teka-teki. Ya. Masuk. Dilah. Ah, taruhan ayo. Kalau manang bos mah, bos beli aluk ni. Ading. Beli ada teka-teki. Ading, kalau kalah, bang. Kalau ada pulang ni. Ah, pulang lah, dilah. Siapa mulai dulu, bang? Mulai dulu. Beli ada teka-teki. Ah, ada teka-teki kena lagi, bang. Kau teka-teki ya. Dicolek lunak, ditenju nyo kareh. Kok lah. Ni yang mantuk ah. Susu. Mangalo ka susu, pai eh. Ini dicolek mah. Ang yo porno tang, nang kabu ang porno, bulan puaso kini ko mah. Jawabannyo ndak itu doh. Oleh. Angek dingin. Ndak tahu deh nih. Ciriak ayam di lantai. Cubolah ciriak ayam di lantai, ang tenju kareh mah. Cubolah ang colek lunak. Nah, lah, lah, lai. Beko lah, ada lagi lai. Yo, lanjut, lanjut lah, 1-0 memang doa sakali ni, lalok lai. Kau, jangan doa. Dikocoknyo nak kalua, dipencetnyo kalua. Sensor. Sensor jawabannyo, sensor. Amuah, sensor. Itu tak tu, tahu tak porno tu nak bisa dibawa ke situ. Yo, yo, tu sensor jawabannyo mah. Salah. Tu aja jawabannyo. Angin dingin. Badannyo lah angin dingin. Angin dingin. Mandingin sajo. Jawabannyo mah pasta gigi, Pepsodent kan tahu. Oh, nan lunak-lunak kareh di dalam tu. Ah, dikocoknyo nak kalua ni. Cek kalua eh. Tu samo ah. Yang porno pandang lah. Astagfirullah. Urang puaso porno ya. Tu samo tu baik tu eh kau. Oh, lanjut lah. Namuah tu harus manang. Harus manang lah. Harus manang. Nasi samo lalok esok dah. Ndak namuah tu. Namuah samo-samo lalok tu. Sakali surang antah. Tu samo. Aduh. Alhamdulillah, masuak juo azan asar. Buat alai mugari. Lupo lo leh. Rumah preman lah salah mah. Jagoannyo, iko takalok leh, kau ni puaso-puaso ulah ka jago. Yo tabuka. Masuak indak, weh. Masuak indak, masuak indak. Suek ni. Onde lalok nan ka lai. Lah jam 4 ari ka azan asar, ari azan asar. Lalok juo lai. Preman yo preman sakik, preman gilo ko mah. Kalalok sae karajo. Masuak sakalah. Alah, kau buka juo ya. Eh, boleh, boleh. Jangan marah hari kau. Boleh. Maliang, maliang. Cakap lah, jangan lah, jago ustaz. Ustaz. Oi, maliang, eh, maliang. Ustaz, oi. Boleh. Cik dong kau maliang ni, Bang. Lalok, lalok, eh, nai. Puaso lah, eh. Eh. Hah? Lai. Lai puaso? Lai. Lai puaso? Udah. Sahur lai. Sahur lai, sahur lai. Lai sahur. Lah, sahur, sahur lai. Alun den mananyo lai sahur lai, subuah pagi lai susah sahur. Lai, sahur lai. Nah, patang lai takalok, dek talampau manjago urang lah, nah, jadi yo. Sahur jo aia putiah sajo tadi, jarang gulo ko kuek ni ko. Itu lalok, lalok sajo. Eh, ko baru lalok harus main ni, baru lalok. Samo puaso ular jadian mah. Baru kalok lah kami jago ni. Terayang mano, serius terayang mano? Awak ko kok dapek jan maniru puaso ular, nak lalok ka lalok se doh. Oi, ndak, awak mah ular. Kalau ular tu, bantuak lah bantuak ular, kulik lah kulik ular. Ha? Parangai, parangai ular. Setiap bana, ah. Iyo. Ha? Sabuik nak kau. Tegar ular badan. Sabulan. Itu se padok paruik kanyang tapi ndak ado perubahan doh. Saking murah. Tapi kok dapek awak tu. Lalu nak ibadah, Ustaz? Ibadah, tapi kalau keterlaluan tu, itu nan ndak elok. Keterlaluan awak kecek Allah. Berlebih-lebihan dalam suatu kelakuan atau perbuatan yang awak lakukan tu tidak baik. Maka akan ditiru-tiru tu puaso-puaso model ulek. Ulek baa puaso eh? Partamo inyo manjadi ulek, kaduo kepompong, katigo bekupu-kupu. Ado perubahan salamo bulan Ramadan ko. Ulek, kepompong, kupu-kupu. Kasian deh lu. Kasian deh lu. Malam eh, kupu-kupu malam eh tu mah. Yo, nyo samo kepompong yo. Kepompong, kepompong. Jangan lagi nasihat ang itu. Ko lah nak sakik ko mah nasihat ko. Sumbayang subuh tingga, sumbayang zuhur tingga, sumbayang asar tingga. Ah, tingga, asar habis utang tu tingga ya. Salah, Ustaz. Awak sumbayang subuh lai, Ustaz. Cuma awak jamak yang lain tu sampai Isya. Awak sanang lalok rumah lai. Tu dari subuh bajamak sumbayang ka Isya. Lai, yo. Isya tu jamak lai. Jadi awak sasek ah. Sasek ah. Kok preman tu tinggi tu. Ah, lai tarang cek Ustaz tu dah. Ilah, ilah, ah, itu. Lalok lai, cek. Lalok cek lai, cek. Harus perbanyak tidur. Tidur tu ibadah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lah kalam ari, Bos. Hah? Lah kalam ari, ya. Sia malam? Lah kalam ari. Oh, buko lai, buko. Ambiak aia, ya. Lah buko? Iyo. Ambiak, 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 capek lah. Aduh. Cek buko ah tadi. Nah, kamu apa jauh aku? Lah, lah, lah. Nah. Angek, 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 bae. Mana lewat? Mata udah lah rumah ni, rumah. Mata udah tak galeh minum iko leh, nanti nak bae minum malu. Capek lah. الصلاة خير من النوم. Azan tahajud, ah. Azan tahajud part 2, ah. Azan tahajud. Itulah imsak urang tu, mana buko lah sahur urang ni, lah puaso lo ali. Jam bara ari ko? خير.